de ansou kis me, I saik anahne pweiek wa. Menseng mwahu. Dahme, meren dahme ngehi kaunopada pwehn wiahki sawas en menseng pwe I men sansal sang sasi wahnpoaron Robert, de pastor Brent, de kei, soangen kawehwe ehu, sang 1943 lel kihla 57. Nan 1946, ei pwe kasalehda Sises ko pahn kalinihie me Krais se pil wia manaman, se pil manaman me wiahda pwe kaunda pil oh wiahla wain. 46B, kasalehda Sises pwe lapalap men mine, lapalap en wehi men mine, me lehpwusahl men soumwahu. Me kasalehda Sises pwe, e sasi lapalap, e sasi ndahn, ia mwomwen sasi nan mour, rahn mour siluh me sasi mour pil government ia mwomwohdiso, ia mwomwen sasi lapalap, e sohte kak perehsang sasi de kak sasi sirki, sasi peneinei, e sohte kak perehsang soumwahu de mie. 1947, welemen en rongamwahu pwe Krais ket nan kahnimw de pwarala de wiahiong, nan kak en ale pwarala imwe de mwahula en sang. Nan e peki, pein pwarala rehn Krais, e peki, e pahn ahneki paiamwahu ansou mwo kak en suwong Krais, sasi rahn mwo, pahn sasi wehwehki Krais e ket nin paliwar, pahn nin sasi kamehlele pwe Krais ket wasa koaros. Sasi rahn mwo pahn ia mwomwen sasi en kak en suwong ih, de ehuong ih, pahn sasi en ket. 1946, Krais e mahsen, pwe sohte mehmen nan kumwail kak kamehlele ma kumwail sohte kilang manaman lapalap oh kapwuriamwei kan. I pil pwe nan kumwail, oh, I kamehlele pwe e doadoahk, e mehlel ong irasi ansou pwuhwa, e se mehlel ong sasi kan. Pwe pil Thomas nan Mwesahs. Sohte kamehlel, ma sohte, sohte inek. Ire siksik. 50. Sises mahsanihong kolokol, Oi, mour tepin momour. Ohlo pwoson mahsen en Sises ah patohwan. E wia mehkot apwal ong sahsi aramas, sahsi en kak en kamehlele pwe dohpeseng wasa, dohpeseng ansou, e sohte wia kerempwu ong mahsen en Kauno, mahsen en Sises. Dahme ira koasoanehdi, dahme ira inoukihdi en uhdahn pweida, e sohte lipilipil pwe ia wasa. Ma wonopen e wahdo lel sapwellime, rahn kupwuren Krais, e pein sair lipe, e kamwahwihda, e sapwellime mihmi nan ah ih wasa doh, ahpw e inenen mahsen en Sises pwe noumw sapwellime momour. Sahsi en kamehlele pwe dohpeseng wasa de ansou, e sohte wia kerempwu ong mahsen en Kauno, mahsen en Sises. Sahsi kadehde, nan sahsi Pwuhk Sarawi, mahsen en kokohp e pweida. Dahme Kauno kohpada oh keilahng aio, e wiewiawi, a e ih duwen dahme kohp. Sahsi kamehlele, sahsi kamehlele. Me kahs pweida, nan kokohp, e uhdahn pweida ih duwen dahme Kauno kohp. Ire siksik 54, ohlo pwoson mahsen en Sises ahpw patohwan. E sansal, nan wasahn kaweid, wonopen, e sohte keluwal pwuralahng wasahn koasoia. Pwe sang ni me kamehlele, kamehlele pwe dahme Sises mahsanihong, e uhdahn pweida. Kahrehda e sohte keluwal pwuralahng ih pwe en kak en kamehlele pwe noumw sapwellime mour. Kahrehda ire siksik 51, pwe lel tuhke me kalilihki pwe noumw sapwellime mour. Sahsi en kamehlele, pwe se rong mwahu, rong kaperen, en se lel sahsi, lel irasi me koapworopworki, kasikasik, pwe mahsen en Kauno en pweida keiras. Sahsi wasahn kaweid se kasalehda pwe peneinei pwon pwosonkihla dahme iahd wiawiong neira sang men, rieira sang. Mwekid en Krais, mehkot en wiawi nan sahsi mour, sahsi kamehlele pwe poahsoandahsang Krais, poahsoandahsang mwekid en Krais nan sahsi mour. Sang ni sahsi pwekada mahsen en Kauno de doadoahngki nan sahsi mour. Soangen mwekid pwuko e kelapehla sahsi kamehlele, kelapehla sahsi pwoson. Nan sahsi pwekada, e pwosonla, e wia kakehlapen paliwar, e se komourpen palingehn. Se ale pwekada komour me lapasang kahre, ena sakramen lella. Sakramen mour I paliwar, anahne rahsi pwosonla, rahsi pwilidi komour me paliwar. Kalahngan koaros pai, oaralap me keieu en paskieng sahsi sang kaweid mehseng, sahsi en kapingkihong sahsi koaros. Mahsen, sang kaweid, kosonned, sahsi kamen ehukipene, arail kapwurahng, kaweid, kapaiada sapwellime mahsen, kapaipin mahsen, Kaping, kalahngan. Kumwail pereperen, wahu, koasoia, sapwellimen Kauno mahsen, sen komour.